Arakan Rohingya Salvation Army zibá ARSA hoiyóre Rohingya koumor hókkor tonzim asé de asé. Ítarar torfóttu azi ekkán mesej diyé báiyain ól. Mesej sán aññí fori sai baade dilor bútottu beci hoilé beci afsús laiggé añáttu hás goríyoré. Kiyólla laiggé de hoddúr hoilé onoráre aññí mesej sánottu hokkán hotá onoráre buzái di. Baade kessú hotá asól hákikot boyan goríyum, 2-3 minitor bútore céc gorí félaiyum, bidiyó aññí lamba no goríyum. Zedún Rohingya ókkole ARSAre muhábbot goró, yáto naforot goró, bekkúne fúno. Toi ítara, zibá niki ARSAr Telegram channel asé de asé, íbar mazé aziya 23 tarík, 12 mac, 2025 or din eriya. Toi hoiyé de ekkán mesejor mazé, yíantu uara uri duwa ziín niki ARSAr bidiyó de nelai de asé, ziínor mazé training wagaira dedde ARSAr bahádur báiyain ókkole. Buijjó niya? Zibá niki ARSAr Telegram channel, official channel zibár mazé asé de asé. E bidiyó dunú óilde asól bidiyó, original bidiyó, ziínoré live record goijjé de, mani ítara training wagaira dedde thaim mazé record goijjé de, yáni bidiyó goijjé de, endilla bidiyó. Buijjó né? Ar e bidiyó ziín niki asé de asé, duwa ARSAr torfóttu training dedde endilla bidiyó nelai diyé de asé. Iín AI loiyóre, zibá niki artificial intelligence tools loiyóre estemal goríyoré, ziín niki hodún AI nokoli bidiyó banade asé social media mazé, endilla bidiyó no. Buijjó né? Bidiyó iín asól original ze thaimor mazé ítara training wagaira dedde, ítarar activity ókkol soledde thaimor mazé, iínoré record goríyoré endilla original bidiyóre ítara bair goijjé de, en hoi zanaiyum. Yar baade aró ítarar torfóttu dorhás goijjé de, request goijjé de, zedún niki social mediar user ókkol asé de asé, ítararé mani ki nohó, ziín niki ARSAr torfóttu official bidiyó ókkol ziín niki neladde asé, iínoré biccác goríbolla, yar baade ziín niki hodún nokoli misá foilaito sadde asé, iínoré biccác no goríbolla hoór. Yáni ítarar mesej yíanor murad óilde, ziín niki social mediar mazé hodún endilla bidiyó wagaira, fothó wagaira soledde asé, iínoré maincé beci nokoli gorér. Aziya ocántir hotá óilde yían. ARSAr torfóttu ziín niki hodún original content, yáni original bidiyó, original fothó asé de asé, iín loiyóre ziín niki Rohingyar bútore hodún dagabas, dúkabas ókkol, nokoli goré ókkol asé de asé, ítarar zoriya aziya original nokoli boni zargói, nokoli original bonibolla sar. Yáni aziya manúic ókkol confuse ói giyé gói, honnúa original, honnúa nokoli. Iín hontarar zoriya ór, tuáñra ziín niki hodún hoggúa like faibolla, hoggúa views faibolla, social mediar estemal gorí golot estemal goródde asé. Aziya honnúa original, honnúa nokoli, maincé forók goitté muckil ói giyé gói. Aziya ARSAr torfóttu original bidiyó bair gorí baade, iínolla bóliyoré abbar ítarattú statement diya foredde, añára ze duwa bidiyó nelai de asé, iín original bidiyó, AI loiyóre banaiyé de bidiyó noó en hoiyóre. Hondilla afsús, ocántir hotá sógoi aziya. Moge endilla bidiyó no bana, oinno oinno koume no bana, Rohingya koume goródde iín. Aziya tuáñrattu beci hoilé beci córom lagon sa, tuáñrattu aziya hondilla háya córom nái. Buzí faijjó né? Ar zetará niki endilla bidiyó ókkol iínoré sai sai baade nokoli bidiyó ókkol ziín niki bana bana tulódde asé, iínor toltú wa wa, nice nice, alhamdulillah, jazakallah, falana zindabad, dosana zindabad hoiyóre hoódde asé, tuáñrattú no córom lagon sa. Allar mazé aziya añáráre demak diyé, suk diyé, hók adde batel forók gorí faribólla, buijjó né? Fottí eggúa honó original bidiyó dhoilla gorí ar honó AI loi nokoli goródde asé iín no. Buijjó né? Nokoli dhoilla tuáñra ótto ódde asé kessú zahir gorí. Yar baade yó keéngorí tuáñra wa wa dór, aziya tuáñra endilla wa wa diyóre motivate goródde tolla, ziín nokoli goróiya asé yá, zetará ARSAre muhábbot goré, en goré, un gorí hoiyóre dagabazi goródde asé. Buijjó né? Ítarar din bodin himmot bari zargói. Étolla bóli faró den hoddé hoilé ziín niki nokoli goródde asé, iínoré tuáñra honó thaim ot hemayot no goríba. Buijjó niya? Te háir báiyain, Allah Rohingya koumoré hedayot douk. Iín aksoriyot o maincé goródde, zetará niki ARSA hoódde tonzim ibáre hemayot goró hoi, muhábbot goró hoiyóre, aziya original ore nokoli banai félaré, nokoli original boni zargói. Buijjó niya? Aziya manúic confuse ói giyé gói, honnúa original, honnúa nokoli. Buijjó niya? Beci afsús lage de hotá. Buijjó niya? Iín gorónor zoriya aró tuáñra guná mazé bótti óiba de, bolki ítara barbar mana gorér, iín no goríbolla tuáñra gorór, amana goríyoré. Buijjó né? Córom lagon sa tuáñrattú endilla maincóttu.